Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सूरह फातिहा एक ऐसी सूरत है Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in açılış bölümüdür. Biz her namazımızda, her rekatta bunu okumaktayız. Hadiste bununla ilgili olarak birçok yüceliklerden bahsedilmiştir. Bir hadiste onun adına sureti salat denilmiştir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'un bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala ben sureti salat yani Fatiha suresini 2 bölüme ayırdım. İlk bölümünde Allah-u Teala'nın sıfatları bulunmaktadır ve ikinci bölümünde ise insanoğlu için duadır. Bu çok önemli bir şey olup namazlarını kılan kişi bunları aklında tutmalıdır. Kişi bunun üzerinde Allah-u Teala'nın sıfatları üzerinde düşünmeli ve ellerinden geldiği kadar bundan istifade etmelidirler ve ayrıca yine kişiler bu namazlar üzerinde düşünmelidir. Orada zikredilen dualar üzerinde düşünmelidirler ve bu dualardan istifade etmeye çalışmalı ve bunu dikkatli okumalıdırlar. Yine hatırlanması gereken bir şey, bu sure bu çağda vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın çağı olan bu çağda çok büyük geçerliliği olan bir suredir ve Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili olarak da zikri vardır. Hatta Fatiha suresi bu çağın nimetleri ve bu çağın nimetlerini alabilmek için ve bu çağın kötülüklerinden kurtulabilmek için bununla da ilgisi vardır. İşte bu duanın önemli bir özelliği vardır bu çağla ilgili olarak bütün Müslümanlarda. Ne yazık ki Müslüman ulema bütün Müslümanları ellerine geçirmişler ve onlara hakim olmuşlardır. Öylesine onlar tamamen onları felç etmişlerdir, onların düşünme kabiliyetlerini
felç etmişlerdir ve böylece bu meselelere hiçbir şekilde dikkat edememektedirler. Genel olarak Müslümanların çoğunluğu bu konu üzerinde düşünmezler. Allah Teala'nın lütfuyla bazı insanlar bunun üzerinde düşünürler ve onlar farkına varırlar. Vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın gelişinin öneminin farkına varırlar. İşte bu insanlar, bu mollaların elinde olan insanlar, sözde ulema, onları kötülüklere götürmekte ve kötülüklere ulaştırmaktadırlar. Her kişi kalbinde sevgi olan, arzu olan her kişi bu kötülüklerin çağıdır ve bu çağlıklar bu çağda her tarafa yayılmıştır diye bilir ve bu durum özellikle Allah-u Teala tarafından belli bir kişinin atanmasını gerektirir derler. Bu duygular bazı insanların kalbindedir ve böylece onlar araştırırlar, bu kişi gelmiş midir, gelmemiş midir? Tabii ki hiç şüphesiz Allah-u Teala'nın bu özel kişisi gelmiştir. Fakat insanların çoğunluğu söylediğim gibi kendi ulemalarını takip etmektedirler ve onlar bunu kabul edememektedirler. Ve bunu kabul etmek için korkarlar ve buna hazır değillerdir. Müslümanlar ve ulemalar Allah-u Teala'dan hidayet istemelidirler. Ve onlar bu düşmanca davranışlarını bırakmalıdırlar. Bizim görevimiz bu mesajı iletmektir ve Allah-u Teala'nın izniyle biz buna devam edeceğiz ve sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Bunun yanında bizler Ahmediler olarak kendilerini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığına, yani vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e atfedenler de bizler de kendi bilgilerimizi ellerimizden geldiği kadar Fatiha suresiyle olan bilgilerimizi arttırmaya çalışmalı ve bu konudan istifade etmeliyiz. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in açıkladığı şekilde, bu bölümü açıkladığı şekilde farklı yazılarında bütün bu konuları bizlere aşikar etmiştir. Hiç şüphesiz bu bizlerin omuzlarımıza ağır bir yük yüklemektedir ve bunları anlamaya çalışmamız gerekir. Ki böylece bizler bu konuyu kendimize uygulayalım ve böylece bundan istifade edelim. Bu zamanda vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in yazılarından bazılarını size açıklamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim'den sonraki ikinci ayet-i kerimeyi, yani Elhamdülillahi Rabbil Alemini ile ilgili olarak referanslar size vermek istiyorum. Ve farklı konularda bu ayet-i kerime bahsedilmiştir. Ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu farklı yerlerde zikredilmiştir ve ben bunları sizler için seçtim. İşte bunlar farklı açıları ortaya koyar ve bu bilgi, bu bölümün hazinesini vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koymuştur. Yine aynı konuyla ilgili olarak bazı referanslar da vardır. Bunları hem okuyarak hem de dinleyerek kişi bilgisini arttırır, görüş açısını arttırır. Sadece bir kere dinlemek veya okumak yetmez. Bunların anlamının derinlemesine inemezsiniz bir kere okumakla veya dinlemekle. Bunu tamamen anlamak için kişi kendi çalışmasını yapmalı ve ondan sonra ancak gerçekten bu zamanın imamının hazinelerinden istifade etmeli ve böylece anlamalı ve memnun olmalıdır, memnun kalmalıdır ve bundan istifade etmelidir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin'in açıklanmasında vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri şöyledir. Elhamdülillah der, bütün övgüler Allah-u Teala'ya aittir. O
öyle bir varlığa aittir ki o bütün övgülerin toplandığı bir varlıktır. Yani başka bir ifadeyle bütün övgüler, bütün yücelikler sadece Allah-u Teala'ya aittir. Onun her türlü en güzel kaliteleri mevcuttur. En güzel sıfatları mevcuttur. Allah-u Teala'nın bu sıfatları vardır ve sadece onda mevcuttur. O şöyle der: bütün bu mükemmel sıfatlar o isme ait olup bu isim Allah-u Teala'dır. Yine belirttiğim gibi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'e göre o varlığın ismi olup gerçek ibadete layık olandır ve bunun anlamı o her türlü iyi güzel sıfatların sahip olandır. Bütün güzelliklerin toplamı ondadır. Zayıflıklar, eksiklikler, zayıf noktalardan tamamen uzaktır. O hiçbir ortağı olmayandır. O merkezdir. Bütün lütuflar, faydalar ondan çıkar. Allah-u Teala kendisiyle ilgili olarak Allah ismini almıştır. Kendisi vermiştir bu ismi ve bu isim Allah-u Teala'nın ismi, Allah isminde bütün diğer sıfatlar bulunmakta ve hepsi bu isim kelimesi, yani Allah isminde bulunmaktadır. Allah-u Teala'nın isminde bütün diğer sıfatlar da mevcuttur. Hiçbir yerde, hiçbir şekilde bu makama bu isim verilmemiştir. Allah-u Teala'nın ismi öylesine bütün isimlerin toplandığı mükemmel bir isimdir ki bu her türlü sıfatları kapsamakta. Her türlü güzel sıfatları, ona uygulanan bütün güzel sıfatları kapsar. Onda bütün toplam güzel kaliteler bulunmakta ve bu isimler çok derin olup bütün Allah-u Teala'nın güzel sıfatlarını içermektedir ve Allah kelimesi de bütün Allah-u Teala'nın güzel sıfatları bir araya getirilmiştir. Kısacası bizler Elhamdülillah'ın anlamının bütün övgü noktalarında, ister bu iç veya dış övgüler olsun, ister bunlar bireysel olsun veya doğal güzelliklerle ilgili olsun, bütün hepsi Allah-u Teala'ya uygulanır ve başka hiçbir kişi onunla ortak olamaz ve bütün bu güzellikler, güzel noktalar hepsi oradadır ve aklı başında olan bir kişinin düşünemediği bütün güzellikler oradadır ve bu övgüler en yüce övgülerde, en yüce seviyede, ne şekilde en yüce seviyeye çıkılırsa övgüde kişinin düşündüğü hayalinin en yüce seviyesindeki bütün güzel sıfatlar Allah-u Teala'da bulunur ve hiçbir güzellik ve mükemmellik insan aklının düşünüp de orada olmadığı bir güzellik, bir sıfat yoktur. Allah-u Teala'nın bu sıfatları, bu güzellikleri bulunmamış olsun. İnsanoğlunun düşündüğü güzellikler, iyi sıfatlar ve mükemmellikler, bütün bu mükemmelliklerin Allah-u Teala'da bulunmaması mümkün değildir. Yine belirttiği gibi hiçbir aklı başında olan kişinin en yüce mükemmelliğin Allah-u Teala'da bulunmamış olması mümkün değildir. Esas itibariyle insanın aklı bütün bu Allah-u Teala'da olan güzellikleri kavrayamaz. İnsanlar güzel sıfatları ve güzel noktaları düşünebilir. Kendi kalitesinde, kendi sıfatlarında belirgin bir özelliği vardır. Bu nedenle Allah-u Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize dua öğretmiştir ve bütün bu sıfatlar, bütün bu güzel isimler, bildiğim güzel isimler ve bütün bunların nimetini isterim ve bu nimetlerin, benim bilgimde olmayan nimetlerden de istifade etmek isterim. İnsanoğlu Allah-u Teala'nın güzelliklerini kavrayamaz. Onun isimlerini sayamaz.
Ve ondan sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin'den sonra bu kısa tanıtımdan sonra elhamd kelimesini açıklayarak şöyle der. O açıkça hamd demek öyle bir övgüdür ki bu kişinin iyi bir davranışıyla ve övülen davranışıyla yapılır. Hatta o övgüye layık olan kişi kendi niyetiyle bunu yapmıştır, bu övgüye layık olan davranışı, ve o bir nimet vermiştir, kendi arzusuna ve niyetine göre bir iyilikte bulunmuştur, bir nimet vermiştir, nimetlendirmiştir. Yapılan övgüde işte bu kişi ile ilgili olarak onu niyetli olarak yapmıştır. Bu niyet tabii ki Allah Teala'nın niyetidir. Buna göre eğer bir kişi bir nimet, bir iyilik yapmışsa bu sadece o kişiye uygulanır. Esas olarak bütün nimetlerin kaynağı, bütün lütufların kaynağı olan Allah Teala bu kişiye bilerek bir lütufta bulunmuştur. Bilerek, bütün bilgiyle kişi bir iyilik yaptığında, herhangi bir zorunlulukla değil, o zaman o kişi övülmeye layıktır. Bu övgünün anlamı sadece Allah Teala'ya uygulanır. Çünkü o gerçekte en büyük nimetleri veren, bütün iyilikler ondan kaynaklanır ve bütün övgüler ona aittir. Bu hayatta da, gelecek olan hayatta da ona aittir. Ve her övgü, her dua, yapılan her duanından başka o kaynağın başı Allah Teala'ya aittir. Eğer övgü Allah Teala'dan başkası için yapılırsa bu da Allah Teala içindir. Allah Teala'dan başkasını övmek de onun Allah Teala tarafından ona güzel iyilikler verildiğinden dolayı Allah Teala bu kişiye bu güzellikleri vermiştir. Onun içindir bu yapılan övgü Allah Teala'ya aittir ve bu kişi Allah Teala'nın sıfatlarının bir yansıması haline gelir ve rahmiyet, rahmaniyet ve merhametli olması, bütün nimetleri vermesi, bunun etkisi o kişide vardır ve o kişi başka insanlara da yardımda bulunmaktadır ve böyle olunca bunu övdüklerinde o kişiyi, bu her iyi davranışın temeli, o kişinin yaptığı her iyi davranışın temelinde Allah Teala'nın lütufları bulunmaktadır ve bu nedenle sonuç olarak bütün övgüler Allah Teala'ya dönmektedir. Bununla ilgili olarak yine Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. O övgüyle ilgili olarak güçlü kişinin davranışı, kendi arzusuyla, kendi isteğiyle bu hamd sadece Allah Teala'ya uygulanır. O bizim Rabbimiz en son varlık olup bütün övgülerin ona döndüğü bir varlıktır. Ve o insanlar, övgüye layık olan insanlar sonuç olarak bütün bu o övgülerin sonucudur Allah Teala ve söylediğim gibi her şey Allah Teala'ya dönmektedir. Bütün bu övgüler Allah Teala'ya dönmektedir. O yanlışa sapan kişileri hidayet verendir Allah Teala. Yanlışlığa sapanlar hidayet bulduklarında sonuç olarak doğru yola giden kişi Allah Teala'ya yönelir. Ve birçok kişi vardır ve onlar peygamberlerin muhalifliklerinde oldukları gibi bu kişilerin kalplerini Allah Teala değiştirir ve Firavun'un insanları gibi onlar kendi hayatlarını istiyorlardı. Mekkeli liderler yine kendi hayatlarını istiyorlardı. Ve işte bu noktada gerçek müminlerin dikkatleri gerçek duaya ve Allah Teala'nın övgüsüne çekilir. Bu çağda yine olduğu gibi Ahmedileri
en düşük insanlar olarak düşünen, övgüye layık olmayan düşük insanlar olarak düşünenleri Allah Teala kendi büyüklüğünü onlara göstermiş ve bütün zaman boyunca onlara göstermiştir ve zaman gelecek onlar yok olacaklardır. Bunun özeti Allah Teala'nın övgüsünde bu noktadan zikredilmiş ve Allah Teala gerçekten övgüye layık olandır ve o övendir de. Allah Teala'nın övgüsü bütün en mükemmelliklerin kaynağıdır. Kişi Allah Teala'nın korumasına sığınmalı ve onun övgüsünü istemelidir. Hamdın anlamını açıklayarak Allah Teala niçin Kur'an-ı Kerim'e hamd ile başlamıştır? Bunun ne özelliği vardır? Bununla ilgili bunda ne hikmet vardır? Allah Teala ilahi kitaba hamd ile başlamıştır. Yoksa şükürle, övgüyle değildir. Elhamd kelimesinde bu anlamlar çok iyi zikredilmiştir. Bu hamd kelimesinde bir fayda sağlamak, düzelme, güzellik, yücelik, kuffar, müşrikler kendi tanrılarına güzellik kelimesini kullanmışlar ve kendi putlarını bütün nimetlerin başı olarak düşünmüşler. Onlar çok eli açıktır diye düşünmüşler ve ayrıca bu insanlar ölü insanlarına saygı gösterirlerdi ve onlar hanımlar özellikle yas tutarlardı onlarla ilgili olarak onların kendi iyi iyiliklerini zikrederlerdi ve onlar o sıfatlardan öylesine bahsederlerdi ki sanki Allah-u Teala'dan bahsediyorlardı. Bu elhamda bütün bu müşriklerin davranışlarının reddi vardır. Akıllı insanlar için büyük bir hikmet vardır ve Allah-u Teala bu kelimelerle puta tapanlar, putperestler, Musevi ve Hristiyanlarla ilgili olarak onları uyarmış ve ey müşrikler niçin kendi tanrılarınızı övmektesiniz bu kadar fazla özelliktir? Onlar sizin Rabbiniz mıdır? Onlar sizin çocuklarınıza, nesillerinize bakanlar mıdır? Bu putlar sizlere rahmet eden midir? Bu putlarınız sizin sıkıntılarınızı, üzüntülerinizi alıp sizden uzaklaştıran veya sizi koruyan ve sizi bütün kötülüklerden arındıran mıdır bu tanrılarınız? Onlar kıyamet gününün sahibi midirler? Tabii ki değil. Sadece Allah-u Teala'dır en mükemmel mutluluk sahibi olan ve duaları kabul eden ve düşmanlarından size uzaklaştıran ve sizlere rahmet eden, sizleri besleyen ve Allah-u Teala hiç şüphesiz dindar olanları mükafatlandırandır. Ondan sonra bu noktayı yine açıklayarak bizim Rabbimiz en mükemmel Rab'dır ve onun en mükemmel sıfatları vardır ve Allah-u Teala bütün güzel sıfatlara layıktır der ve bununla beraber elhamdülillah da yine o görüş Allah-u Teala ile ilgili olan görüşte kötü davranışlar ve kendi kötü amellerinden dolayı tahrip edilenler başkalarını tanrı olarak almalarından dolayıydı. İşte o zaman siz bunu anlarsınız. O Allah-u Teala'nın nimetlerinden istifade etmemiş ve ona şükretmemişti. O işte tahrip etmişti. Kendi dikkatlerini gerçek Allah-u Teala'dan ayırdıkları için onları tahrip etmişti Allah-u Teala. Ve başkalarını tanrı edinmişlerdi onlar. Başka birini sanki ilahi
sıfatları olan biri olarak kabul etmişti. Allah Teala'nın yüceliği kendi gözlerinden saklıydı ve başka birini Tanrı olarak edinmişlerdi. Ve bunun sonucu ne olmuştu? Tabii ki onlar tahrip olacaklardı. O şöyle der, görmüyor musunuz Hristiyanları? Onlara Allah Teala'nın vahdaniyeti mesajı verilmişti. Bu hastalık onları tahrip etti ve mahvetti. Bu çekicilik insanları yanlışa götürdü ve onlar yanlışa saptılar. Ve cahillerden oldular. Allah Teala'nın varlığını ve onun sıfatlarını unuttular ve başka birini, kızları Allah Teala'ya atfettiler. Allah Teala'yı eğer gerçek olarak düşünselerdi onlar tahrip olmazdı. Allah Teala burada zikretmektedir ki kendi yüceliğiyle, makamıyla ilgili olarak kişiyi tahribattan kurtarandır ve Allah Teala'nın sıfatlarına derinlemesine düşünmek ve bu gerçek Allah Teala'yı anlamaya çalışmalı ve kişi böylece bu sıfatları tekrar tekrar etmelidir. Ve bu yapılacak en güzel şeydir ve en iyi yardımdır. Onun davranışlarıyla ispat edilen sıfatlara hakimiyeti, eli açıklığı, hakim olması, bütün bunlar düşünülmeli ve hiçbir zaman cahiller gibi olunmamalıdır ve rububiyeti hatırlamalıdır, rahmaniyeti düşünmelidir, rahimiyeti düşünmelidir. Bütün bunları hepsini düşünmeli ve bütün bu güzellikler Allah-u Teala'ya aittir. Kıyamet gününün hakimi O'dur. Her şey O'na aittir. Ey hitap edilenler, ey söz söylenenler, sizler gerçekten Müslüman, gerçek Müslüman olunuz ve ondan sonra Allah-u Teala bu ayet-i kerimede de zikrettiği gibi ilk sıfatından sonra başka bir sıfatı herhangi bir zayıflık veya eksiklikten Allah-u Teala tamamen uzaktır. Daha önceden zayıf idi. Zayıftı da şimdi daha iyileşti demek değildir. Allah-u Teala için başından sonuna kadar onun üstünlüğü, mükemmelliği her zaman daimdir. Allah-u Teala her türlü eksikliklerden, zayıflıklardan uzaktır. Bütün bu anlayışa sahip olmayanlar tahrip olacaklardır ve geçmiş milletlerin tahribatı da bundan dolayıydı. Onlar Allah-u Teala'yı anlayamamışlardı. Eğer onlar Allah-u Teala'yı anlamış olsalardı unutmazlardı. Bu noktayı açıklayarak Müslümanlara talimatlar verilmiştir. Onların Rabbi, ibadet amaçları Allah-u Teala'ya bütün övgülere layık olandır diye hatırlatılmıştır. Elhamdülillah da Müslümanlara bu talimat verilmiştir. Onlara soru sorulduğunda onların ibadeti kimedir? Kime ibadet edeceklerdir? Dediklerinde Müslümanların ben bütün övgülere layık olan Allah-u Teala'ya ibadet ederim demesi zorunludur. Onda bulunmayan hiçbir güç yoktur. Onun için unutanlar arasında olmayınız. Sadece elhamdülillah kelimesi yeterli değildir. Esas itibariyle ne zaman bunu söylerseniz düşünceleriniz bu noktaya gitmelidir. Benim ibadet ettiğim bir Rabbim vardır. Ve bu ibadette ancak ona ben ibadet ederim. Sadece yalnızca ona ibadet ederim diye düşünceleriniz bu noktaya gitmelidir. Yine başka bir yerde Allah-u Teala bu bölüme elhamdülillah'la başlamıştır. Bunun anlamı her övgü sadece o varlığa ait olup onun ismi buna layık olandır. Elhamdülillah'ta Allah-u Teala bu bölümü elhamdülillah'la başlatmıştır. Bu ifadeyle bu nedenle bu ifadeyle başlatmıştır ve Allah-u Teala bununla başlatmasının nedeni Allah-u Teala'ya ibadet
ederken kişinin kalbi sevgiyle, arzuyla doluşmalı. Allah-u Teala'ya olan bağlılığı sevgiyle dolu olmalıdır ve bu ancak bu varlığın bütün güzelliklere sahip olduğunu bilmedikten sonra bu duyguyu yaşayamazsınız. Bunu bildiğinizde otomatik olarak bu övgü ve sevgi kalbinizde bulunur. Burada en güzel mükemmellik ve en güzel yücelik vardır. Bir kişiyi överken güzelliğinizden dolayı veya kişinin bütün nimetlerle dolu olmasından dolayı översiniz. Eğer kişide her iki sıfat da bulunursa o kişinin sevgisiyle kendinizi kaybedersiniz. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bu çeşit sıfatlarını ortaya koyar insanlara. Böylece insanlar Allah-u Teala'ya çekilirler ve bütün kalpleri ruhuyla tamamen Allah-u Teala'ya bağlanırlar ve bu duyguyla ibadete yönelirler. Kur'an-ı Kerim'in insanlara gösterdiği yol, ibadet yollarına giderler. Böylece Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i elhamdülillah'la başlatmıştır ve bütün övgüler Allah-u Teala'ya aittir ve o buna layıktır. Ona layık olan sadece odur. Allah-u Teala'nın varlığı öyledir ki onun bütün güzellikleri ve bütün herkese nimeti vardır. Bundan dolayıdır ki elhamdülillah'la başlamıştır bu bölüm. Bir yerde bu noktayı en güzel şekilde açıklamıştır. Allah-u Teala'nın güzellikleri nelerdir? Allah-u Teala'nın lütufları nelerdir? Bunlardan birazından bahsettim. Güzellikte her şey, her iyi şeyde onda bulunmaktadır. Yani başka bir anlamla bütün güzel iyiliklerin, güzelliklerin kaynağıdır, toplamıdır onda. Onun lütuflarında Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam 4 temel prensibinden bahsetmiştir. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum diyoruz. İlk ihsanı o yaratmış olmasıdır ve ondan sonra o bu yaratıkları yavaş yavaş onların yaratılmalarının en yüce seviyesine getirir. İkinci iyiliği rahmaniyetidir. İkinci nimeti rahmaniyetidir. Buna göre her yarattığı varlığa kendi ihtiyacına göre kabiliyet verir. Ve ayrıca onun rızkı için, ilerlemesi için imkanlar sağlar. İnsan oğullarına büyük bir bölümü verilmiştir bunlardan. Üçüncü sıfatı rahimiyettir ve bu duaları kabul edendir ve sıkıntıları, üzüntüleri giderendir, problemleri giderendir ve ayrıca kişiyi bundan dolayı mükafatlandırır. Dördüncüsü Malik-i Yevmiddin'dir. Kıyamet gününde o insanlara mükafat verecektir ve istediği gibi ne kadar isterse mükafatlandıracaktır. Nimetler verecektir ve mükafat verecektir. İstediği gibi mükafatlandıracaktır. Bu mükafatlar sadece Allah Teala tarafından verilecektir. Ve ondan sonra bu noktayı açıklayarak bu 4 nimeti olup Allah Teala'nın Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kısaca açıkladığı noktalar budur. Ondan sonra Rabbül Alemin de her hidayetsizlikten sonra Allah Teala hidayet dönemini getirir ve sonra Allah Teala kendi ifadesinde elhamdülillah'ta Rabbül Aleminde o her şeyin yaratıcısı olduğunu zikreder. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah Teala'dandır ve her hidayete giden ve yanlışa gidenlerin hepsi aleminlere aittir, evrene aittir. Bu nedenle bazen insanlar çok aşırılığa giderler ve takvayı bırakırlar. Dünya hidayetsizliklerle dolu olur. İnsanlar Allah Teala'nın yolunu bırakırlar ve hidayetsizliğe giderler. Aşırılığa giderler, yanlış yola saparlar. Kendi ihtiyaçlarını, Allah Teala'nın kulu olma ihtiyacını yerine getirmezler ve sorumluluklarını yerine getirmezler. Ayrıca onlar doğru şeyleri de yapmazlar.
Allah-u Teala'nın varlığına inanmazlar. Bu durumda Allah-u Teala yeni bir hayatı ortaya koyar ve bu yeryüzü yeni bir yeryüzüne dönüşür. Ve Allah-u Teala'nın yeni kaderi gökten iner. Kalp Allah-u Teala'yı tanıyan kalplerin verildiği insanlar gelir. Bilgili insanlar gelir. Gerçeği söyleyen diller verilir o insanlara. Ve tamamen kendilerini Allah-u Teala'nın yoluna adarlar ve sevgiyle, korkuyla, ümitle Allah-u Teala'ya gelirler ve onlar daima tevazuyla öyle bir yüzle gelirler ki onlar daima o Allah-u Teala'ya, kendi ihtiyaçlarını yerine getiren Allah-u Teala'ya dönerler ve ondan sonra en yüceliklere çıkarlar. Yine bu yeryüzü yeni bir yeryüzüyle değiştiğinde der Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendisinin gördüğü bir keşifte yeni bir dünya yarattığını ve yeni bir göğü yarattığını görmüştü ve ondan sonra şimdi bizler insanoğlunu yaratalım demişti. O arada Molla efendiler yaygara koparttılar ve ilahi bir varlık olduğunu iddia ediyor dediler. O Allah-u Teala olduğunu iddia etmek demek değildir. Bunun anlamı benim elimden Allah-u Teala öyle değişiklikler getirecektir ki bunlar çok farklı olacaktır ve öyle insanlar olacaktır ki dürüst olarak, samimi olarak tamamen Allah-u Teala'ya ibadet edeceklerdir ve onlar Allah-u Teala'yı tanıyacaklar ve Allah-u Teala'nın makamını gerçekten anlayacaklardır. Ve ondan sonra şöyle der: öyle gözler olacaktır ve öyle yüzler olacaktır ki daima Allah-u Teala'ya doğru yönelecektir. Öyle arzular ve öyle yardımlar olacaktır, öyle niyetler olacaktır ki o kişide onlar tamamen bunda kaybolup gideceklerdir ve buna öylesine hakkını yerine geçeceklerdir ki bu en yüce seviyede olacaktır. O zaman da böyle insanlara ihtiyacı olacaktır. Hidayetsizlikler öylesine aşırılığa gidecektir ki insanlar aynen hayvanlaşacaklardır. O zaman Allah-u Teala'nın rahmeti inecektir. Ve Allah-u Teala'nın nimetlerinin kaderi göklerde bir kişinin yaratılması ve bu kötülükleri, karanlıkları gidersin ve hidayetten sapmış olan insanların kurduğu kamplar kahrolsun, yok olsun diye bir insan gönderecektir. Ve Allah-u Teala bu kişiyi gönderecektir. Ve ondan sonra rahmaniyet ve Rahmanların grubu ile şeytanların grubu savaşacaklardır. Ve ondan sonra gerçek gözü olan insanlar bunları görecektir. Ve gerçek görüşü olan, doğru olarak görenler bunları göreceklerdir. Allah-u Teala'nın güzelliklerini tanıyanlar bunları göreceklerdir. Boyunlarında sapmışlığın pençesi olanlara bu imam hakim olacaktır. Ve hidayetin bayrağını yükseltecektir o imam. İşte o ölüleri hayata döndürecektir. Takva, temizlik, asillik, bütün bunlar yeniden ortaya konulacaktır ve böyle toplantılar yapılacaktır. Allah-u Teala'nın sıfatları bu toplantılarda zikredilecektir ve insanlar hidayetten sapmış olan liderlerin öldürüldüğünü düşünecekler ve insanlar onların boyunlarına pençeler asılmış ve
O onların minarelerini ve kulelerini mahvetmiştir, tahrip etmiştir ve o bütün bunları organize etmiş ve ilahi krallığı sağlamlaştırmış ve bütün bu yeni havuzlar doldurulmuştur. Şimdi bu yeni dünya, yeni gök, yeni dünya vaat edilen Mesih Aleyhisselam tarafından yaratılmıştır. Bugün aldığımız bütün bu nimetler onun sayesindedir. Bu noktaya özellikle dikkat etmeliyiz. Bütün bidatlardan kendimizi korumalıyız. Bizler imanımızı güçlendirmeli ve Allah-u Teala'yı tanımada onun sıfatlarını, rububiyetini, Rab oluşunu tam olarak anlamalı ve ondan sonra ancak onun sıfatlarından istifade edebiliriz. Bütün bu noktaları açıklayarak kişi gerçekten kendi Rabbini tanırsa ve ibadetinin en yüce standartlarını ortaya koyduktan sonra ancak o Rabbül Alemin'in anlayışına sahip olur. İnsanlar buna sahip değillerdir ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala Rabbül Alemin kelimesinde o her şeyin yaratıcısı olduğundan bahseder ve o gökleri ve yerleri övendir. Onu övenler bütün onlarla meşguldür. Bu övgüyle meşguldür ve onlar daima Allah-u Teala'yı hatırlamakla meşguldürler. Daima Allah-u Teala'yı överler ve ne zaman kişi kendi bencil arzularını bir tarafa atıp tertemiz bir kişi olduğunda ve Allah-u Teala'nın ibadetinde kendini kaybettiğinde o Allah-u Teala'yı tanıyacak ve onun nimetleri onu büyütmüş, yetiştirmiştir ve onun için Allah-u Teala'ya her zaman övmektedir. Kalbiyle, ruhuyla, bedeniyle Allah-u Teala'yı övmektedir ve ondan sonra o alim haline gelir. Allah-u Teala'nın yaratılışında aleminden alem olur. Allah-u Teala'nın aleminde bir alemdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğinden de yine bahsederek o da aleminden yaratılmıştır der. Allah-u Teala kendi rahmetini bu insanlara gösterir, yarattığı insanlara gösterir. Allah-u Teala bu çağda bir grup yaratmıştır. O grup vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın grubudur. Ve bizler bu kişiyle bağlıyız ve onun için bizler elimizden geldiği kadar bu alemin bir parçası, bir evrenin bir parçası haline gelmeliyiz. Onun için buna ihtiyaç vardır ve tamamen buna bağlı olmalıyız ve bunun için de çok sıkı çalışmalıyız ki böylece bütün nimetleri bu Rabbül Alemin'in nimetlerine nail olalım. Bu noktayı daha da açıklayarak aleminde neler vardır? Aleminin açıklaması nedir? Aleminin anlamı der. İnsanoğlunun yaratılmasının dışında her şey, ister göklerde olsun, yerde olsun, Allah-u Teala'dan başka ister dünyevi olsun, göklerde veya yerde, güneş, ay veya başka gezegenler olsun, bütün evrende her şey bu aleminin bir parçasıdır. Allah-u Teala'nın aleminin bir parçasıdır ve Allah-u Teala'nın evrenidir. Biz bilmekteyiz ki Allah-u Teala'dır. Sadece Allah-u Teala'dır. Bütün bu yaratıklara göz kulak olan ve onları besleyen O'dur. Belli zamanlar vardır. Bazı insanlar başka insanlara Rab olarak inanmaya başlarlar ve bu çevrenin etkisiyle bunu yapmaya başlarlar ve o zaman da insanların bir ihtiyacı vardır ve daima kendisini analize etmelidir. Kişi kendisini analize ederek tövbeye gitmeli ve Allah-u Teala'dan af dilemeli ve böylece Rabbül Alemine dönmelidir. Bütün alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'ya dönmelidir. Bu yeni gök ve yeni yer bizlere verilmiştir ve biz böylece bundan gerçek nimetleri alalım. Bu noktayı açıklayarak görünüşteki ihtiyaçlara
karşın manevi ihtiyaçları da verir. Rabbül Alemin'e karşı Allah-u Teala Rab'dır ve bütün evrenin yaratıcısıdır ve o bütün yaratıkları yaratan odur. Herhangi bir ayrım yapılmaksızın herkes için imkan yaratmıştır. Bu prensibe göre Rabbül Alemin su, hava, bütün bitkiler, her şeyi Allah-u Teala bütün insanların ihtiyacı için yaratmıştır. Aynen manevi olarak da onlara bu imkanları vermiştir ve yine belirttiği gibi her çağda hidayet göndermektedir Allah-u Teala. Allah-u Teala'nın nimetleri öyle sadece bir insanla ilgili değildir. Allah-u Teala bu ayet-i kerimeye söylediği gibi Fatiha suresinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin bütün gerçek ve bütün tertemiz sıfatlar Allah-u Teala'dandır. O Rabbil Alemin'dir. Alemde bütün milletler, bütün insanlar, bütün her zaman her şey buna dahil edilmiştir. Bu ayet-i kerimede bu ayet-i kerimeyle başlamıştır Kur'an-ı Kerim ve diğer dinlerin talimatları Allah-u Teala'nın nimetlerini kendilerine yönetmişlerdir. İslam'da Allah-u Teala'nın nimetleri çok geniş olarak bütün insanlara yayılmıştır. Yoksa Allah-u Teala bazı insanları yaratmış da ondan sonra onları unutmuş ve sanki onları yaratmamış gibi bir tarafa bırakmış demek değildir. Bu Rabbül Alemin maddi ihtiyaçları karşıladığı gibi Allah-u Teala'nın rububiyeti manevi ihtiyaçları da yerine getirir. Rububiyeti, Allah-u Teala'nın rububiyetini inkar edenler, reddedenler Fatiha suresini okusunlar ve Mesih Aleyhisselam'ın yazılarını okuyarak bu noktayı düşünsünler ve böylece onun elinden biat ettikten sonra söylediğim gibi yapmamız gereken gayret, kendi maneviyetimizi ilerletmek için yapacağımız gayretlerde yine bunun üzerinde düşünmeliyiz. Hamd'da yine başka bir nokta vardır der. Allah-u Teala, ey benim kullarım, siz beni benim sıfatlarımla, benim mükemmelliğimle beni tanırsınız. Ben yarım yamalak olan bir varlık değilim der. Ve sizler başka övgüleri bende olmayan başka övgüleri bulamazsınız. Eğer benim övgülenecek noktalarımı saymaya kalksanız hiçbir zaman bunu sayamazsınız. Ne kadar gayret sarf ederseniz sarf edin, ne kadar yaparsanız bu gayreti yapamazsınız. Ne kadar bütün bu sıfatları saymaya kalkmak için problemlere girseniz bile bunu yapamazsınız. Bunu düşününüz. Bütün düşündüğünüz övgüler olup da orada olmayan, bende bulunmayan övgü yoktur. Düşününüz. Eğer bunları görmüyorsanız bir kör insan gibisiniz. Ben benim sıfatlarım vasıtasıyla tanınmaktayım. Bu sıfatlar vasıtasıyla ben övülmekte ve tanınmaktayım. Ben nimetlerimle tanınmaktayım. Bütün yüceliklerin, bütün güzelliklerin bende toplandığına inananlar ve bana bütün bu güzelliklerin sahibi olduğuma inananlar en yüce seviyede kendi hayallerinde ne görebiliyorlarsa onlara verilen her büyüklük, bunun sonucu düşüncelerinden dolayı verilen hangi büyüklük, hangi yücelik onlara verilmişse, hayallerinde ne görülmüşse bunlar daima bana atfedilmiştir ve bu insanlar işte benim tanınmam, benim bilinmem yolunda ilerleyenlerdir ve bunlar gerçek olan ve başarıya ulaşan kişilerdir. Allah-u Teala onları daima korusun ve iyi sağlıklar versin. Sizler
derin düşüncenizi buna uygulayınız ve derinlemesine düşünerek evreni hem dış itibariyle hem de evrenin iç görünür ve görünmeyen detaylarını düşününüz. Ve bir zeki ve entelektüellerin düşündüğü gibi bunu yaptığınızda onu Allah-u Teala'yı bulmuşsunuz demektir. Bu insanlar ancak Allah-u Teala'yı hidayeti arayan insanlar içindir. Bu sizin efendinizdir ve o bütün iyi noktaları olan ve bütün bu sıfatların, övgülerin toplamı kendisinde olandır ve ancak Fatiha suresi üzerinde düşünenler bunu bulabilirler ve kalpleri büyük bir arzu ile, sevgi ile dolu olanlar ve böylece düşünenler ve tamamen Allah-u Teala'nın sevgisinde kendisini kaybedenler bunu yapabilirler. Kalplerinden her türlü düşmanlık, kötülük, kızgınlık ve kıskançlık onların kalplerinden çekilip alınmış ve anlayış kapıları ve merhamet kapıları onlar için açılmıştır. Yine daha önce de belirttiğim gibi vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat ettikten sonra bizler bu noktayı araştırmalı ve bu noktayı elde etmeye çalışmaktayız. Fatiha suresini derinlemesine düşünerek, bütün Kur'an-ı Kerim üzerinde düşünerek o bize vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği hidayet yolu üzerinde bunu uygulayarak yapmalıyız. Allah-u Teala onun talimatlarına ve hidayetine göre bizler bu noktalara erişelim ve böylece hayatlarımızı bu prensiplere göre idame ettirmeye çalışalım inşallah. 2 namazdan sonra, yani öğlen ve ikindi namazından sonra 2 cenaze namazı kıldıracağım. Onlar gayip cenaze namazlarıdır. Bunlardan bir tanesi Fatih Begüm sahibe, Mevlana Ahmet Han sahip Nesim'in hanımı, Nazır-ı İslahi Şart idi Pakistan'da, Rabah'ta. Ahmet Han Nesim sahip uzun zaman önce vefat etti. Hanımı 4 Şubat'ta vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çok dindar ve dualarla, namazlarla dolu bir insandı. Teheccüd namazı kılardı. Çok takva sahibi bir insandı. Ve tilavet, Kur'an-ı Kerim'in tilavetini devamlı yapardı. Kocası Additional Nazır İslahu İrşad makamı idi. Genel olarak şehir dışlarında tebliğ işlerini görürdü. Çang ve Sargoda'da Ahmediler Rabah'a gelirlerdi ve Molvi Han sahip Nesim'in evi bir kendi evleri olarak addederlerdi ve kendi evleri gibi idi. Bazen 50-60 kişi gelirdi ve hanımı onlara ikramda bulunur ve onların ihtiyaçlarını giderirdi. Yiyecek vesaire bütün bunları hazırlardı. Mutlu olarak hazırlardı ve hiçbir zaman şikayette bulunmazdı. Hatta eşinin ölümünden sonra bu ilişki hala devam etmekteydi ve devamlı olarak onlar eve gelirlerdi ve bu fakir insanlara göz kulak olurdu ve çocuklarından hiçbir şey istemezdi ama çocuklarına, fakirlere göz kulak olmalarını isterlerdi. Ne parası varsa elinde onları fakirlere verirdi. Evlerinde devamlı olarak fakirler onun evine gelirlerdi ve birçok kişi üzüntülerini ve mutluluklarını paylaşmak için o eve uğrarlardı, gelirlerdi. Bunlardan en büyüğü son derece hilafete bağlı oluşudur ve aynı şekilde kendi çocukları arasında bu ruhu yerleştirmişti ve
Musi idi. Allah Teala onun makamını yükselsin ve 3 oğlu ve 3 kızı arkada bıraktı. Büyük oğlu kendi ölümü esnasında Mukarrem Nasır Pervezi sahip ve Nesim Mehdi sahip, Amerika'da misyonerimizdir. Pervezi sahip ve Nesim Mehdi sahip bazı nedenlerden dolayı cenazeye katılamadılar. Allah-u Teala onlara sabır versin ve Nesim Mehdi sahip bizim Amerika'da misyonerimizdir ve hiç şüphesiz onun için annesinin duası tabii ki çok büyük bir yardımdır ve devamlı olarak o bu nimetlerden, bu dualardan istifade edecektir. İkinci cenaze Maulvi Gulam Resul Sahabe'nin hanımı Pakistan'da muallimdi. 9 Şubat'ta vefat etti. Hemen hemen 100 yaşındaydı. Öldüğünde 100 yaşındaydı. Çok dindar bir hanımdı. Dualarla doluydu, namazlarla doluydu. Mali olarak eli sıkışık olmasına rağmen kocasının yanında oldu her zaman ve sıkıntıda hiçbir zaman birisinden elbise giyeyim vesaire istemedi. 28 yıl boyunca öyle bir yerde kaldı, aynı yerde kaldı ve evi misafirlerin merkeziydi. Evi sanki bir misafirhaneydi ve çok mutlu olarak onlara misafirlere hizmet ederdi. 1974 yılında karışıklık çıktığında evinde hiç erkek yoktu. Fakat o evin çatısına çıkarak orada bekçilik yapardı. Elinde ne silahı varsa. Büyük cemaate büyük bir sevgisi vardı. Ve bütün bu şekilde insanlar ona tavsiyede bulunarak Mesih Sallallahu Aleyhi yazılarının yazıldığı pankartlar evinin önünden kaldırılsın diye tavsiyede bulundular. Fakat bu pankartlar orada kalacaktır ve ben hiçbir kişiden korkarak onları aşağıya indirmem diyordu ve ayrıca o Lajna'da da çalıştı, Lajna'nın hizmetinde ve çocuklara Ahmedi olan veya Ahmedi olmayan çocuklara Kur'an-ı Kerim öğretirdi. Daima Ahmediye hilafetine bağlı kalmasını çocuklarına tavsiye ederdi. 3 oğlu vardı ve 3 oğlu 2 kızı vardı. Oğullarından birisi bizim Vakf-ı Zindagi olan Mübarek Ahmet Zafer Mal Sekreteri. İkincisi Mübaşşir Ahmet kardeşi. Allah-u Teala onların hepsine sabır versin ve bağlılık versin ve onları nimetlendirsin. Namazlardan sonra cenaze namazını kıldıracağım. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم